fly, lebar arfa fly, ngalong number 1. Ngalat kita. Mentar ngalong banding kong ni, ngafai ke nomination, but hak artarik lu. Lebar, umat arfa fly, ngalong number 1. Kata ngalat kita. Pangala bingkar palit, ikin nasional paro kai. Jong ke arfa new peruslah konstituensi. Di parti berfair. Akidan sausan terliru. Apa kajahat, ketainik, Titanic. Jong ke Kongres Parti. Kepala penpedang rot di paro kai. Lapidai naka NPP, naka UDP, ke TMC, BDP, Independent, paro kai. Hak jahat yung ni kami la penpedang rot di paro kai. But namar ke jahat yung ni kebabiang. Ano yung penpedang rot di paro kai. Penpedang ke jinjak yung ni hak artarik. Ber arto atla. Dang ai. Ngala ready pa. Nang buat kan kan. Ano yung ke jerong ke ai pelat. Islam pelat mah. Bet, New York ke Civil Subdivision, Sunsnem. Ngasih tenan. Minta Sunsnem, kayak apa dia? Kanu terli ki office Department of Fair, kanu terli keladan. Karyang, kemudian kam, channel gajah. Kata karat, tenang. Buat yang kelima pihak so meli. Buat bandar ke PWD division, kemudian you kata. Kamdai kembam sam, ni kamdai gay na. Ngat ong ye pi, kepengaduan kam, apa artinya persoalan seperti inong rem, barit jonga, anong ye pi ngaduan kam ya katnat buat apa civil subdivision apa perusahaan. Kamu dia civil subdivision itu ya na? Ke education, pulih dang le. Minhap mara emsulong. Kamu dia kata civil subdivision. Hah? Kata ke mini sekretariat. Kemudian tampangan but dia ni kini paro kai. Gayo kijinjap. Kan tikna ini. Menbulut yang tiga paro kai. Mau nong rem di kelas 9 paro kai nya trailer. Paro kai di dunia sudah. Paro kai. Baiknya sini. Penbun pa, lampun pa. Telepon pelat gini. Pelan-pelan. Kita masih kayak kedulas dah. Arpus 6. Hati mesti Arpus 6. Yang ngasih tang si Arpus 6. Ngan pendapat penkela gitu, kelapar kok. Apa artinya perusahaan itu? Tang si Arpus 6 ngam dan kam Arpus 6. Nganong tang si Arpus 6. Bapni kinong kendong tangkala juga 4 yo. Pitin ro gemdan. Pe kita ke kaum. Pe kot ke ya. Oh, kenyok. Abun pelat ka. Salah itu. Businessman, woman. Gila mana business woman, kalau belum kita ke politician. Kamu ni politician. Kayak politik. Kesuduan. Bila business pakai politician ke hari. Di semua dupat bang susah. Rasanya itu. Kejemut ke dia, kamdai dia bentang ka, kamdai baik ke pisah, kamdai kita, buat tinggi mesti. Ke last minute bagi aku ni ke election, house ni malah ada kalau bila pengkret, hatu kuno pi orang pin job. Bentar lagi ngelak Sunsnem nanti kaplan masih hey, tambangan nom yatu ifi, kaplan juga juga arja katra, jadi pengkret juga, nreu Snem. Bentar biang bentar kan ini atau apply, jadi pengkret juga kaplan masih hey. Baru Sunsnem.